Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde haberler, studiyada men, Leviza Seytbilâlova, ve bugün biz böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Ukraina Qırımnıñ turistik qamaçavı içün kütleviy malümat vastalarını ve sıñırcılarnı toplay. Qırım belediyelerine ve cemiyet vekillerine Millet telekanalınıñ yañı general müdirini taqdim ettiler. Federal migratsion hızmetniñ organları viza rejimini bozğan sürgün etilgen grajdanlarnı cezalamamaq kerek. Bu aqqında bugün Ruslan Balbek Qırım belediye teşkilâtlarınıñ başları ile keçirilgen körüşüvde bildirdi. Qırım akimiyeti yaznıñ soñunace öz başımça qurucılıqlarnıñ yañı qara cedvelini tizecekler. Bu ve diger vaqialar Haberler informatsion programmamızda. Ukraina Qırımnıñ turistik qamaçavı içün kütleviy malümat vastalarını ve sıñırcılarnı toplay. Bu aqta RIA Novosti haber ete ve menbalarnı belgilemey. Kiyev akimiyetiniñ maqsadı, yarımadağa kelgen turistler aqımını eksiltmek. Ukrainada turistik qamaçav çerçivesinde informatsion kampaniya faalleştirmege planlaştıra. Böyle qarar Rusiye merkeziy telekanallarınıñ reportajlarına cevap olaraq qabul etildi. Bu kanallar keçüv noqtalarda real vaziyetni kösterdiler. Hatırlatamız, şimdi ukrainliler öz sıñırında doquz-on saat nevbetlerde turmağa mecburlar. Turistler aytalar ki, Ukrainanıñ keçüv noqtalarında atta adiy şarait yoq. Tibbiy yardım kösterilmey, kiçik balalar ile seyahatqa çıqqanlar içün şaraitler iç te yoq. Qırım belediyelerine ve cemiyet vekillerine Millet telekanalınıñ yañı general müdirini taqdim ettiler. Bu vazifege Ervin Musayev tayin etildi. Evelleri o Qırım içki siyaset idaresiniñ müdir muavini vazifesini eda ete edi. Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek bu degerli namzet dep qayd etti. Ervin Musayev Qırım müendislik-pedagogika universitetini bitirip, iqtisadiy ilimler namzeti ola. Ruslan Balbek telekanalnıñ bugünki künge eki maqsadını belgiledi. Bu, yarımadadaki yaşayış aqta aqiqiy malümat bermek ve efirniñ keyfiyetli münderecesidir. Сделаем aktsent na geografiçeskiy, istoriçeskiy i kulturnıy programmı, kotorıye raskroyut vsё bogatstvo naşego naroda i telezritelyam, kak i krımskim tataram, kak i krımçanam, tak i jitelyam vsey naşey bolşoy stranı budet oçen interesno poznat vse bogatstva naşego naroda. Bunen beraber, Rusiye Federatsiya Prezidenti yanında Milletlerara munasebetleri boyunca şurasınıñ azası Eskender Bilâlov qoştı ki, telekanalnıñ efirinde em medeniyet, em içtimaiy meseleler, em de milletlerara munasebetleri aks olunmaq kerek. Bu ve diger sualleri o, Rusiye Prezidenti Vladimir Putin ile körüşüvde aytıp çıqtı. U prezidenta otnoşeniye k Krımу, ono osoboye, ono osoboye, i ya dumayu, mı vse vmeste dolžnı perestat vot raznıye kak-to nado ponyat i lüdyam obyasnyat, çto mı v gosudarstve, çto mı jivem, çto mı gotovı na vsyo i zaşişat naşe gosudarstvo. Federal migratsion hızmetiniñ organları viza rejimini bozğan sürgün etilgen grajdanlarnı cezalamamaq kerek. Bu aqqında bugün Ruslan Balbek Qırım belediye teşkilâtlarınıñ başları ile keçirilgen körüşüvde bildirdi. Devlet Duma mebusı hatırlattı ki, bu seneniñ baarinde grajdanlıq almaq içün protsedura sadeleştirildi. Hususan, 2014 senesinden soñ Rusiye grajdanlığını alamağan, amma Vatanğa qaytmaq istegen vatandaşlarımız közge alına. Balbek em de qayd etti ki, bu insanlar tezden Vatanda tolusınen yaşap olurlar. Mebus İçki işler nazirligine muracaat etti ve bu sualge diqqat ayırmaq rica etti. Po vsem strukturnym podrazdeleniyam был была dana rekomendatsiya po tem litsam, kotorые imeyut neopredelennyy pravovoy status, litsa bez grajdanstva, te, kotorые naruşili vizovyy rejim, çtoby po otnoşeniyu k nim ne prinimalis merı administrativnogo vzıskaniya, ne byli otkazı v prinyatiya dokumentov, a pravilno informirovali grajdan. Keriç şeeriniñ sabıq baş muavini habar alğanı içün 12 yılğa apske alına bile. Oleg Şevçenko ve belediye teşkilâtlarınıñ bir müdir muavini nisbetten cinaiy iş Keriç şeer mahkemesine yollanıldı. Memur ve müessise reis muavini büyük haber aluvda qabaatlanalar. Taqiqat komiteti bildirgenine köre, Keriç memuriyeti ve teşkilât arasında svetofor qoyuluvı, yol işaretleri ve cemaat naqliye toqtatılğanı içün aman-aman dört million ruble ayırıldı. Bundan soñ memur teşkilâttan añlaşma imzalanuvı içün 10% paranı olarğa bermege mecbur ettiler. Qabaatlanğanlarnı keçken sene dekabr 21-sinde yaqaladılar. Qırım akimiyeti yaznıñ soñunace öz başımça qurucılıqlarnıñ yañı qara cedvelini tizecekler. Bu aqta nazirler ile toplaşuvda Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirdi. Qanunsız inşaatlarnı özleri yıqqanlarğa akimiyet preferentsiyalar vade ete. Eger öz başımça qurucılıq bücet masrafsız yoq etilse, onıñ saipleri topraq damartasını elde ete bilecekler. Bu genplanda ayırılğan yerler. Em de belli oldı ki, toqtatılğan qurucılıqnıñ üçten bir payı yañıdan canlandırıla bile. Bozuvlarnı doğurtqan qurucı şirketlerge iç bir iddia yoq. Qanunsız qurucılıq ile eñ ağır vaziyet Qırım kurortlarındadır. Şimdi kimer yerlerde olar bozula. Hatırlatamız, yaznıñ başında akimiyet meşur Ay-Petri dağını böyle qanunsız qurucılıqtan temizledi. Kelecek yıldan köy sakinleri içün bala bağçaları bedava olacaq. Bu aqta bugün Sergey Aksönov Nazirler Şurasınıñ çıqış toplaşuvında haber etti. O, bugün Der emes, yani Pravda köyünde olıp keçti. Anda Cürçi rayonınıñ eñ müim meseleleri muzakere etildi. Mühbirimiz Sultaniye Seytakayeva neticeler aqqında tarif ete. Cürçi rayonında sakinler içilgen suvnıñ keyfiyetine şikâyet eteler. Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ reis muavini Yuriy Gotsanük bildirdi ki, Kamenka köyünde şimdiki vaqıtta suvnı temizlemek içün stantsiya qurulmaqta. Olar suv boyunca meseleni çezecekler. İşler bu seneniñ soñunda yekünlenmege planlaştırıla. В бюджете предусмотрено уже полтора миллиона на эту очистку воды, поэтому вот это пилотный проект будет. Но как только будут хорошие показатели, и мы тогда в более чем 100 селах Республики Крым такую установку и установим. Rayonnıñ daa bir keskin meselesi bar, tibbiy hadimlerniñ yetişmemezligi. Sağlıq saqlav naziri Aleksandr Golenko qayd etti ki, köylerde yaş ekimlerge qol tutmaq kerek. Три человека врача по земскому доктору мы уже привлекли в этом году. Если будем такими темпами работать совместно с администрацией и создадим условия медицинским работникам, чтобы они отсюда не уехали, не только под прессом обязательств, с которыми мы заключаем договор, но и создадутся здесь условия, где они захотят жить и работать, тогда будет здесь и для жителей ситуация нормализуется в этом отношении. Em de bala bağçalar boyunca mesele muzakere etildi. Yarımadada bu mesele eñ aktualdir. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov haber etti ki, kelecek sene köy sakinleri içün bala bağçalar bedava olacaq. Bu maqsadlar içün Qırım bücetinden bir milliard ruble ayırılacaq. Принято такое решение, то есть вот всех сельских жителей от оплаты за детский сад с 2018 года освободить. Стоимость проекта около 900 миллионов, 960 миллионов рублей предварительно, но думаю как раз, что все равно это поможет. Bundan da ğayrı, Qırımda köy halqınıñ işnen temin etmek içün programma azırlana. Eñ esası, şimdi insanlarnı hocalıq işhanelerine celp etip, fermer hocalıqlarına yardım etmek. Bu, aşayt mallarnıñ havfsızlığı ve import almaştıruv vazifelerini becerecek. Sultaniye Seytakayeva, Edem İsmailov, Millet içün. Qırım ile sıñırda internetni keçtim. Ukrain internet Qırımda endi yoq, amma bu qullanıcılarğa iç te tesir etmez. Episi yerli provayderlerge internet qıtadan kele. Vitse-premyer nazir Dmitriy Polonskiy haber etkenine köre, Qırımda Keriç boğazından kelgen em esas, em rezerv kanalları bar. Yarımada qalğan Rusiyenen yekâne bağ infrastrukturasında buluna. Qırım qıta qısmınen eki optovolokon kanalları ile bağlı. Birincisi üç yıl evelsi işke qoşuldı, o, Keriç boğazınıñ tübünden yerleştirilgen edi. Ekincisi ise rezerv soyu bu aynıñ başında çalışıp başladı. В прошлую среду, 19 числа, у нас действительно перестал идти интернет-трафик со стороны Украины. Но наша компания в течение 2017 года вела подготовительную работу и построили вторую линию привязки полуострова к материку. Поэтому наши жители Крыма не испытали никаких трудностей с переходом от украинского трафика, частично украинского трафика, полностью на наши подводные линии. Bugün Federatsiya Şurası kurort bergi aqqında akimiyet qanunını qabul etti. Vaqtınca leyha Qırımda Altay, Krasnodar ve Stavropol civarlarında çalışacaq. Bu regionlar inkişaf fondunı yarata bilecek. Toplanğan paralar ise kurort infrastrukturanıñ qurucılığına ve tamirine doğurtılacaq. Leyha eksperiment şekilde 2022 senesiniñ dekabr 31-ine qadar çalışacaq. Qanunğa köre, kurort bergi bir künde 100 rubleni teşkil etecek. Bugün Bağçasarayda Bağçasaray rayonı ve İrkutsk vilâyeti arasında içtimaiy-iqtisadiy işbirligi aqqında añlaşma imzalandı. Vesiqa müddetsiz ve eyyetler bir-birine barıp kelgenlerinden soñ tolusınen amelge keçirilecek. Yaqın planlarda medeniyet, sağlıq qorçalav ve iqtisadiy saalarda leyhalar. U nas будет ещё дорожная карта по развитию районов, двух районов сотрудничестве. Ну, это начинание даст пример рядом другим, что двери наши открыты, пожалуйста, keliñ, buyurıñ, biz çalışamız. Мы можем предоставить сюда пиломатериалы европейского качества, стройматериалы. Añlaşma imzalanuvından soñ ise Refat Derdarov Topçiköy köyüne yol aldı. Anda o, qırımtatar faaliyetçisi Şevket Mamedovnı hayırladı. O, 78 yaşını toldurdı. Şevket bey subet ketişatında provokatsiyalarğa oğramamaq ve Süren stantsiyasında memorial kompleksniñ qurucılığı toqtatılğanı aqqında öşekke inanmamaq çağırdı. Anda qurula öyle bir memorial. O memorial qurula, anda mülkün kelip körmege, kim ne vaqıt istey kelip körmege, onıñ qudreti olsa kelsin, çaresi tapılır körmege. Keriçte polis hadimleri FSB ile beraberlikte bir qaç narkodillerni yaqaladılar. Afyoncılıq satqan cinayetçiler taqımı beş adamdan ibaret etken. Bu yerli sakinler, 26 yaştan 38 yaşqace erkekler. Olarnıñ evlerinde 370 gramm narkotik tapıldı. Anda em de narkotik yapıluvı içün donatma bar eken. Yaşlar 20 yaşqace azatlıqtan marum etile bileler. Lastoçkino gnezdo sarayında tamir işleriniñ birinci basamağı yekünlendi. Mında qayalar ve binanıñ temeli ğayrıdan tamir etildi. Mimarcılıq abidesi qazaiy alda buluna edi, baquv meydanı ise daa bir qaç yıl evelsi qapatıldı. Belli Kermen, cenübiy yarımadamıznıñ eñ rağbetli obyektlerinden biri sayılmaqta. 2015 seneniñ oktâbr ayından başlap Lastoçkino gnezdo federal seviyede medeniy asabalıq obyektidir. Serbistan rejissörı Emir Kusturitsağa Qırım baari vaqiaları aqqında vesiqalı film çıqarmağa teklif etildi. Bu Qırım Cumhuriyeti Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov aqta öz Feysbuk saifesinde haber etti. 30 yıldan soñ ilk sefer Qırımda ötkerilgen kontsertten soñ Kusturitsa mında film çıqarmaq aqta fikir etip başladı. Bundan ğayrı belli rejissör jurnalistlerge kesin-kes ayttı, Qırım bu Rusiye qısmıdır. O em de yarımadamıznıñ sakinlerine tevsiye etti ki, dünya cemaatçılığını beklememek kerek. Yağmurlardan soñ Qırımğa kene de sıcaq avalar qayttı. Yaqın eki kün devamında sinoptikler bulutsız avanı tahmin eteler. Kündüz avanıñ arareti 36 gradusqa köterilecek, dediler Tışqı tabiat ve gidrometeorologiya idaresinde. Ğarbiy rayonlarında ise fevqulâde yanğınlıq havfı beklenile. Ve bu noqtada yayınımız soñuna kele. Kelecek efirlerge qadar körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.